ovo se mora ovekovečiti. Kojom brzinom ovdje ni iz čega ribe nanjuše hleb i kako ga smakljaju. Evo ga, bacam jedan, drugi, evo ih, kao pirane. Neverovatno, evo ga tu. Ovo je fascinantno. A kažu ljudi di ima malih, ima i velikih. Evo ga. Sad ćemo mi na prevaru uzeti štap sa kuglicama od brašna i tu zabaciti da vidimo šta će se dogoditi. Možda se neka prevari, neke su, evo ga, već peca. Promašaj. Ali još je ostalo na udici. Evo ga. Znači, evo, ujebote, vidi dve. Evo ga, na prevaru i to dve. Evo ga, to je najbolja dosadašnja demonstracija. Joj, kućeš, evo ga, kolike su, baš su lepe. Evo ga, a trebam tu za neku cicu mincu. Super.